Chilima. Bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre likuyembekezeka kupereka chigamulo chake lero ngati kuli koyenera kuti anthu ochita mchitidwe ogonana amuna okhaokha kapena akazi okhaokha adziwalola kuchita mchitidwewu kapena ayi mdziko muno. Ndipo munkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yapereka 25 miliyoni kwacha kwa mphunzitsi wake wakale Franco Ndawa pofuna kutenganso basi yawo yomwe akhoti anayilanda. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Mafumu akuluakulu mdziko muno abwerezanso kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akufunika chilimbikitso komanso kumutonthoza pa imfa ya wachiwiri wake malemu Dr. Saulos Chilima. Paramount Chief Kawinga ya kumachinga ndiyo inatsogolera mafumu osiyanasiyana akuluakulu kukapepesa Dr. Chakwera kukamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Mafumuwa mwayena panali inkosi ya makosi Mbelwa 5 ya kunzimba ndi inkosi ya makosi Gomani 5 ya kunchewu. Zambiri mulipotili. Linali tsiku la chipepeso, mapemphero komanso mawu achilimbikitso kwa mtsogoleri wa dziko lino ku nyumba ya boma ku Lilongwe. Oyambirira kupereka kupepesa kwawo anali mafumu akuluakulu a mitundu yosiyanasiyana ya mdziko muno omwe anati mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akufunika kulimbikitsidwa mu nyengo ino yomwe Amalawi akupitiriza kukhuza maliro a yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu. Mfumu yayikulu Kawinga ya kumachinga yomwe inatsogolera mafumu akuluakuluwa anati mafumuwa anachiona chopambana kuti ayimirire anthu akumadera osiyanasiyana mdziko muno kukapepesa mtsogoleri wa dziko lino pa imfa ya dzidzidzi. Ndife ma Paramount tinaganiza kuti nkwabwino tibwere kuno tizawapepesa bwana komanso kupepesana kulimbisana mitima kuti imfa ndimene yatigwerayi komabe tiye ndiyang'aneni kwa Mulungu. Ndipo nawo atsogoleri a mpingo wa CCAP Nkoma Synod omwe anakaonekera kwa mtsogoleri wa dziko lino anati ndi okonzeka kukafika ku mabanja onse asanu ndi anayi omwe anataya okondedwa awo pa ngozi ya ndege yomwe inachitika mdziko muno. Mtsogoleri wa mpingowu Reverend Edward Masona Tembo anati ku nyumba ya boma ku Lilongwe kunali koyambirira kufika ndipo kuti akafika ku manja onse omwe anataya okondedwa awo pa nthawi ya ngoziyi. Kuno ku nyumba yachifumu tichite mapemphero ndipo tikukhupe kuti mapemphero amene akhudza ndipo apita ku dziko lonse kuti Mulungu apitirire kutonthoza ndi kulimbikitsa pa nyengo yotere. Kenako nawonso a mpingo wa Seventh Day Adventist mdziko muno anakapepesa komanso kupemphera ndi mtsogoleri wa dziko lino. Polankhula m'malo mwa akuluakulu a mpingowu, mkulu wa mpingo wa Seventh Day Adventist mdziko muno Mbusa Tony Nyirenda anati mpingo uli ndi udindo olimbikitsa omwe akudutsa mu nyengo zowawitsa. President yathu ndosweka mtima mpaka pano komanso Amalawi wonse ngosweka mtima mpaka pano. Ifenso monga mpingo wa Seventh Day Adventist ndifenso osweka mtima. Ndiye kubwera kwathu kunali kudzalimbikitsa president yathu komanso kuti tilimbikitsane wina ndi nzake komanso kuonjeza apo kuti tionetse umodzi wathu. Ndipo pomaliza mafumu ochokera mchigawo chapakati ndi omwe anakaonekera kwa presidenti kukapereka kupepesa kwawo pa ngozi yomwe inachitika mdziko munoyi. Polankhula m'malo mwa mafumu achichewawa, mfumu yayikulu Lukwa ya ku Kasungu inati mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akufunika mawu achilimbikitso komanso uthenga omwe ungathunzitse mtima wake ngati mtsogoleri wa dziko la Malawi lomwe lidaona ngozi yoopsa yomwe sidachitikepo mkale lonse, pomwe dziko la Malawi likupitiriza kukhuza imfa ya ngozi ya ndege yomwe inachitika mdziko muno. Magulu osiyanasiyana akhala akupita kukapepesa komanso kulimbikitsa mtsogoleri wa dziko lino.
ndina Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Bungwe la NFRA lati lili ndi chikhulupiriro kuti lidzadzitsa nkhokwe zake ndi chimanga kuti mdziko muno musakhale vuto la chakudya. Wapampando wa bungweli Dennis Kalekeni wanena izi ku Lilongwe pomwe amalandira chimanga chomwe agula ku bungwe la Green Belt Authority. Austin Fukula walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Beatrice Mwape. Akalekeni auza olemba nkhani kuti pakadali pano bungwe lawo likulandira chimanga chochuluka kuchokera kwa alimi komanso mabungwe ndi makampani kamba kuti boma linakweza mtengo ogulira chimangacho kufika pa 750 kwacha pa kilo. Izi atizithandiza kuti athe kukwaniritsa malingaliro ogula chimanga choposa matani 100,000 chomwe nchokwanira kudzadzitsa nkhokwe za mdziko muno. Chimanga chimene chimabwera china chinali ndi madzi ambiri ndipo timachibweza ifasi tingasunge chimanga cha madzi mu nkhokwe zathu chimaola kachiwiri anthu samanyinyirika mtengo. Koma lero tiwamika kuti boma lavomereza kuti tikweze mtengo wa chimanga kufika pa 750 kwacha pa kilogramu. Pachifukwa chitaona tsopano magalimoto ambiri ali nkubwera kudzagulitsa chimanga chifukwa chakuti moisture content yatsikiratu kuchimanga komanso mtengo wakwera. Wachiwiri kwa wapampando wa bungwe la Green Belt Authority Regina Sambakunsi wati bungweli lilimanso chimanga china kudzera mulimi wanthirira ku skimu ya Chikwawa mboma la Salima, ku Karonga komanso ku Mangochi ndi madera ena ngati njira imodzi yothandizira boma kuonetsetsa kuti mdziko muno muli chakudya chokwanira. Zikuonetsa kuti kudalira mvula kuti tilime chimanga dziko lathu likhale ndi chakudya chokwanira zokhazi tizovuta. Kotero ifeyo ngati Green Belt tili patsogolo kuti kulima kwathu kwambiri kudzikhala kodalira nthirira. Mlembi muunduna wa zaulimi Geoffrey Mamba ati ndi okondwa ndi mmene ntchito yogula chimanga ku NFRA ikuyendera. Iwo ati izi zithandizira kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira mu nkhokwe zake. National Food Reserve Agency ikuyitanitsanso makampani kapena anthu amene ali ndi minda yawo kutakhoza kumalima chakudya kuti kutsogolo kuno tisamaganize zoyitanitsa chakudya kuchokera kunja kwa dziko lino koma kuti tokha ngati Malawi tizidzidyetsa patokha. Boma likulimbikitsa alimi kuchita ulimi m'minda ikuluikulu komanso ulimi wanthirira kuti anthu a mdziko muno asamasowe chakudya. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency lapempha olemba nkhani kuti agwiritse bwino ntchito lamulo lopeza mauthenga mosavuta la Access to Information polemba nkhani zokhudza mmene nyumba ya malamulo imagwirira ntchito. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Moffat Phiri wayankhula izi pa maphunziro a olemba nkhani omwe angagwiritsire ntchito lamulo lopeza mauthenga mosavuta. Emmanuel Chikonso wafika ndi ripoti. Boma la Chitipa ndi limodzi mwa maboma amene anazunguliridwa ndi mapiri monga ku Nthalire, ku Misuku ndi kuwenya. Mapiriwa amachititsa kuti ntchito za ulimi zikhale zovuta chifukwa madera ambiri ndi otsetsereka komanso ovuta kulima. Kuphatikizapo ndipo bungwe la Northern Region Water Board lapempha anthu ochokera mdera la mfumu yayikulu mwene Misuku ku Chitipa kuti adzitsatira njira zamakono pothandiza kuti nthaka isamakokoloke ndi kulowa mu mtsinje omwe bungweli limatenga madzi ndi kupereka kwa anthu mbomalo. Mkulu wa bungwe la NRWB Francis Munthali ati bungwe lawo likugwiritsa ntchito ndalama zambiri kusamala madzi a mu mtsinjewu kuti anthu adzimwa madzi aukhondo. Nayu Hassan Phiri ndi nkhani yonse. Boma la Chitipa ndi limodzi mwa maboma amene anazunguliridwa ndi mapiri monga ku Nthalire, ku Misuku ndi kuwenya. Mapiriwa amachititsa kuti ntchito za ulimi zikhale zovuta chifukwa madera ambiri ndi otsetsereka komanso ovuta kulima. Kuphatikizapo kutsetsereka kwa malowa kumachititsa kuti mvula ikagwa madzi adzikokolola zinyalala ndi dothi zimene zimakadzaza m'misinje yosiyanasiyana. Kuphatikizapo wakalenge umene bungwe la Northern Region Water Board limagwiritsa ntchito kupopa madzi amene amagulitsa kwa anthu akuchitipa. Pachifukwachi bungwe la Northern Region Water Board mogwirizana ndi akonsolo ya Chitipa akugwira ntchito yophunzitsa alimi ndondomeko zatsopano zothandiza kuti alimi adzilima ndi kuteteza nthaka kuti isamakokoloke ndi kuononga mitsinje.
mkulu wa bungwe la Northern Region Water Board a Francis Munthali ati kukokoloka kwa mitsinje zikuchititsa kuti madzi amene amapopa ku mtsinje wa Kalenge adzikhala okuda kwambiri ndi kuchititsa bungwelo kuti lidzigwiritsa ntchito ndalama zambiri kusamalira madziwo. Madzi omwe tikuwapeza panopo m'madambo amene wa Kalenge amabwera ndi matope ambiri. Chimene chimachitika ndichoti kuti anthu apeze madzi oyera kuti achose kumatope tifike pa kuti tsopano madzi awa ndi abwino oyera ndekuti tikika ma chemicals ambiri amene amatithandizira kuti tipange separate dotilija ndi madzi acha kenaka tipangenso treat andikawirikawiriso dotilija ikamabwera ndekuti inobweranso ndi zinyalala zina ndi zina zoyipa zambiri ndekuti madzi aso ma chemicals ambiri ndeizizi zovutirapo chifukwa kawiri mwina ma equipment athu amakhalanso tipange shutdown tipange clean ndekuti anthu sakupeza madzi chifukwa time imene zatifuta. Mkulu woona za ulimi kuchitipa Alumbani Msisha ati ndondomeko zosamalira chilengedwezo zikuthandiza kuteteza za chilengedwe komanso kuthandiza kuti alimi adzipeza phindu lochuluka. Nkhani zimene timapanga kuno zosiyanasiyana pali nkhani ngati zopanga maswales, pali nkhani zopanga makalijes kuti kulima tizilondoza mmene mwadusa makalijes ngati ngaike materraces katika mizera katika maswales aziyenda mmene ayendera makalijes kuti tikolole madzi zimenezo zatitira ubwino kuti tikutha kukolola madzi ndiponso tikutha kuona kuti madzi amene akumatithandizira komanso timatha kuonanso kuti mtsinje wathu umene kuti pasa madzi kuno kuchitipa tikuusamala mokwanira kuti upitirire kuti pasa madzi mpaka kalekale. Bungwe la Northern Region Water Board likugwira ntchito yosamalira za chilengedwe polimbikitsa njira zamakono za ulimi maboma achitipa, Mzimba ndi Nkhatabe ndi thandizo la ndalama lochokera ku African Development Bank. Hassan Piri, MBC, Chitipa. Tibwererenso ku nkhani yokuti bungwe la Center for Social Accountability and Transparency lapempha olemba nkhani kuti agwiritse bwino ntchito lamulo lopeza mauthenga mosavuta la Access to Information polemba nkhani zawo zokhudza mmene nyumba ya malamulo imagwirira ntchito zake. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Moffat Phiri ayankhula izi pa maphunziro a olemba nkhani amomwe angagwiritsire ntchito lamulo lopeza mauthenga mosavuta. Emmanuel Chikonso wafika ndi ripoti. Malinga ndi bungwe la CISA tikusowekera kwa ukadaulo polemba nkhani za ku nyumba ya malamulo komanso kusamvetsa momwe nyumbayi imagwirira ntchito kwachititsa kuti olemba nkhani adzikanika kupereka uthenga kapena nkhani zoyenera zothandiza mzika za dziko kutenga nawo gawo pa chitukuko. A Moffat Phiri omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la CISA alimbikitsa atolankhani kuti adzifunsa mafunso ndi kuchita kafukufuku momwe aphungu a ku nyumbayi amagwirira ntchito ndi kulemba nkhani zomwe zithandize kulumikizitsa anthu akumadera ndi zochitika ku nyumbayi. Zochitika ku nyumba ya malamulo kokambirana ziziafikira anthu akudera, so tikufuna kuti access to information ifikire ithandize atolankhani kutenga information, kutenga uthenga ochokera ku nyumba ya malamulo kufikira nzika za Malawi kuti no anthu akudera azithaso kutengapo gawo kuti adziwe kuti nyumba ya malamulo kumachitika zotani komanso angatani kuti no athe kulumikizana kugwira ntchito limodzi ndi adindo. Mmodzi mwa olemba nkhani omwe adali nawo pa maphunzirowo a Patrick Njawala aku Mibawa Television anati maphunziro okhudza kugwiritsa ntchito lamulo lopeza uthenga mosavuta polemba nkhani za ku nyumba ya malamulo awatsekula m'maso ndipo kuti tsopano adzitha kulemba nkhani zothandiza kupititsa patsogolo chitukuko. Bungwe la CISA likugwira ntchito yophunzitsa atolankhani ndi thandizo lochokera ku bungwe la USAID ndi Democracy International ndipo pakadali pano lafikira atolankhani mzigawo zitatu za mdziko muno. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Mukonera nkhani kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsane mitu ya nkhanizi. Mafumu akuluakulu mdziko muno ati mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akufunika chilimbikitso pomutonthoza pa imfa ya wachiwiri wake Dr. Saulos Chilima. Bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre likuyembekezeka kupereka chigamulo chake lero ngati kuli koyenera kuti anthu ochita mchitidwe ogonana amuna okhaokha kapena akazi okhaokha
adziwalola kuchita mchitidwewu kapena ayi mdziko muno. Ndipo munkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yapereka 25 miliyoni kwacha kwa mphunzitsi wake wakale a Franco Ndawa pofuna kutenganso basi yawo yomwe akhoti anayilanda. Takulandiraninso ku nkhani zathu ndipo tipitirize nkhanizi ndi nkhani yokuti unduna wa maboma ang'ono wati mafumu ndofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko ndipo ukukonza ndondomeko yoti alonge mafumu omwe ali pa ndandanda woti awalonge maboma osiyanasiyana mdziko muno. Mneneri mu undunawo Anjoya Mwanza amayankhula izi pothirira ndemanga pa pempho la anthu akwatiye Nzikuwola mboma la Mzimba omwe akuti akhala opanda mfumu yayikulu kwa zaka 24 tsopano. Chimwemwe Milulu ali ndi zambiri. Tiye Nzikuwola itamwalira mchaka cha 2000 mfumu ina yatsopano sinalongedwe kufikira tsopano. Malingana ndi Chance Nkhoswe omwe ndi wapampando wakale wa komiti yoyendetsa zachitukuko mderali ADC, kusowa kwa mfumu yayikulu mderali kwasokoneza ntchito zachitukuko monga za maphunziro, za umoyo komanso za misewu. Nzikuwola namba 4 amasawani jere akangokhazikisa ndiye kuti ifeyo zitukuko zonse iwowo azakhala ndi mpata wopita kwa assembly kukhala nawo pa meeting yogawana zitukuko zampa dera lililonse kaya kumatiye osiyanasiyana akakhala kuti nawonso ali pomwepo ndiye zitukuko zathu zimene tiulakalaka kuti zitifikire nafenso zizatipeza chifukwa tikakhala ndi mtsogoleri kumeneko. Pa nsonkhano omwe mafumuwa ndi atsogoleri ena ku derali anakonza kulikulu la mfumu Nzikuwola mderali, magulupu okwana 193 ndi mafumu ena ang'onoang'ono anakambirana za nkhani ndipo apereka pempho ku unduna wa zamaboma ang'ono. Poyankhula malo mwa mafumuwa, agulupu a Simeon Silande anapempha unduna ona zamaboma ang'onoang'ono kuti uganizire zolonga mfumuyi. Zonse zizayenda bwino chifukwa atiye azapita ku Mzimba ku assembly ku meeting zitukuko zizabera mwa iwo sipazakalaso vuto iyayi. Ndi zimene tikufuna, ndi zimene takalira pano. Ndondomeko yolonga mfumuyi idakonzedwa kuti ichitike mchaka cha 2013 komanso mchaka cha 2018 koma idalephereka. Poyankha kupempholi, mneneri ku undunawu Anjoya Mwanza wati undunawu ukukonza ndondomeko yoti ulonge mafumu angapo omwe sanalongedwe m'madera osiyanasiyana m'dziko muno kuphatikizapo ufumu wa Inkosi Nzikuwola. Tikutsimikizeni kuti pali maufumu ambiri omwe akuyenera kulongedwa maboma osiyanasiyana m'dziko muno. Panopa ifeyo ngati aunduna maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe tikukonzekera kulonga maufumu amene wawa. Ndiye tikuyesetsa kuonaona kuti tipange ndondomeko yabwino kuti anduna akakhaleko. Choncho ndikutsimikizireni kuti pa ndondomeko yomwe tikukonza panopayo ufumu wa Nzikuwola ulipo. Akubanja la chifumu la Nzikuwola komanso komiti ya mafumu yomwe imaona za ufumu wa Mberwa inasankha ndi kuvomereza amasawani jere kuti alongedwe ufumu. Chimwemwe Milulu, MBC Mzimba. Tsopano tikuperekani kwa anzathu omwe akhale akufotokoza zambiri za bwalo lalikulu la milandu loona za malamulo ku Blantyre lomwe likuyembekezeka kupereka chigamulo chake ngati kuli koyenera kuti anthu ochita mchitidwe ogonana amuna okhaokha kapena akazi okhaokha adziwalola kuchita mchitidwewu mdziko muno kapena ayi.